Hello and welcome. Dzina langa ndine Sam Mavita. Mu tsiku la lero ndakubweretserani programunso ina imene muinjoya. Zinthu zimene simumazidziwa mu video ya Unkalindanji Moyo imene mlakatuli wake ndi Sylvester Kalidzang'oma. Chinthu choyamba chimene ndingakuuzeni ndi chakuti video ya Unkalindanji Moyo inajambulidwa mwaluso, mwamakono, zimene ndi zinthu pafupifupi zinthu zolephereka kuti mlakatuli wina aliyense azakopere mmene anagwiritsira ntchito ndakatulo ya Unkalindanji Moyo kuti azatenge ndithu real things azaike mu video. Mukhale pomwepo. Ngati ndikoyamba, please subscribe, please subscribe. Kuchita subscribe ndi ulere, kuchita subscribe ndi ulere. Mungochita subscribe pansipo. Mukachita subscribe, muchite turn on notification bell, cholinga kuti ndikazaponyanso video ina muzalandire notification. Okay, fine. Ndakatulo ya Unkalindanji Moyo ya Sylvester Kalizang'oma inajambulidwa mchaka cha 2012 ndipo inali album yoyamba ku Malawi kukhala album ya ndakatulo zokhazokha. Tinanena muka video kathu ko ka last week. Ngati simunakaone ka video kamene koko, just go ku ma videos, yeah, just go. Mukaonera video iyi, mupitenso ku ma video enawo pansipo, muona ma contributions, ndakatulo imene ya ka artwork kake kamene kakwenda. Muona video imeneyoyo, komanso link yake ili mu description imene ili pansi. So musiku lero ndifuna ndikuwuzeni zimene ndakatulo ya Unkalindanji Moyo mmene inajambulidwa, komanso ndikuonesereni mmene ndakatuloyo anayijambulira. Chinthu choyambirira, tatiyeni tione 30 seconds yoyambirira kuti kodi ndakatulo imeneyi inajambulidwa motani. 30 seconds yoyamba. Unkalindanji moyo? Unkalinda kutereku? Unkadikiriranji moyo wangawe? Zidalembedwa kapena udzakwaniritse? Thupi lidzalolede ndi matenda, mphasa idzakhale bwenzi, chilema chidzadze kukulu, adzakusaleka mpaka umphawi, ulombo udzakhalire wekhawekhawe. Tikuona no ambulance ikuthamanga mu msewu. Zinatengera kulimba mtima kwa ma directors, komanso zinatengera kulimba mtima kwa mlakatuli amene anazipereka yekha amene kupita ku chipatala ndikukapempha ambulance kuti izangotenga part yokhaija, izaoneke part yokhaija. 1 2 Zinatengerano anthu otenga mbali ndikupita kumanda, nkukakumba manda, ndikubwereka coffin, ndikujambula footage coffin lija akukwirira. Zinatengerano otenga mbali ndikutenga mbali ndikumuonesa munthu akukhosomola, ndiku munthu nkuzipereka ndithu nkumakhosomola, anthu ndikumujambula. So 100% ya zinthuzi ndi real. Pali chikhulupiriro chimene anthu amayankhula kuti a ukagona mbokosi munthu umamwalira, munthu ukagona mbokosi munthu umamwalira. Muka video kamene kakuoneka apa, munthu amene ali mbokosiyo ndi real, anachita kugona, sanajambule mtembo, sanajambule anamfedwa akulira, no. Anajambula ma actress amene ankaonesa ngati ndi anamfedwa, anajambula ma actors amene ankaoneka ngati ndi anamfedwa. Muka video kamene kakuoneka apa, mukotha kuona kuti anthu ali kumanda. Yes, anthu ali kumanda, akwaya kuyimba. Chinthu mwina simene simmachionesesa ndicho kuti onse amene ali apa ndi achinyamata okhaokha. Yes, ndi achinyamata okhaokha. Munamva, mwazifunsapo funso? No, simunazifunse mwina chifukwa kuti simunaganizepo. Amene wawa ndi achinyamata amene nthawi imeneyoyo ankaphunzira pa Blantyre Secondary School, ndipo anawatenga ndikuti akangojambula ka part kokhaka. Vuto limene adakumana nawo pojambula video imeneyi ndi lidali vuto lakuti pa nthawi imene ankajambula, kuti apite kumuzi akawafotokozere mafumu zimene akufuna kuchita, apite kumuzi akawauze anthu akumuzi kuti apite kumanda, apite akapange izi, apite akapange izi, anthu ambiri sankazimvesesa ndipo ankaganiza ngati ndi ufiti. Izizi Kwa wina aliyense amene sangazimvesese zinthu zikuti anthu apite kumanda, apite azikakumba, akakumbe, akapange izi, akapange izi, abokosi alinyamule apa, apange izi, apange izi, ndikhulupirano kuti even olo kumuzi kuti munthu abokosi lichokere nyumba mwake, bokosi kuti mulibemo kanthu, koma anthu ambiri akhoza kukhala ndi zikhulupiriro zokuti mwina ndizokhuzana ndi ufiti. So mu video ya Unkalindanji Moyo idakumana ndi mavuto ngati aza ma transportation. Zimafunika kuti pochoka uku apite uku, pochoka uku apite uku, akabwereke zinthu, apite akabwereke ka ambulance, akabwereke coffin, akapange izi. Zinali ndalama kuti ndi zonse zimene zimafunika for transportation. Chachiwiri, inali ndalama yeniyeniyo, chifukwa chokuti ma actor komanso ma actress ambiri, ena anazipereka ulere, komano ena anachaja ndalama. So zinangotengerano kuti no, munthu apange azipereke yekha amene. Komanso kuphatikiza apopo, amene achena masuti amene akuyendayenda pawo, yes, amenewo masuti anachita kubwereka. So amafuna kuona kuti masutiwo akachapise, mwina azajambulise siku lina, masutiwo azapangise izi, azapangise izo ndizo, azapangise izi ndizo. Zonsezo zinkafunanso kuti ndrama. Chinthu chosiriza chimene simukuchidziwa ndi chakuti amene akuonekapo namfedwa oyamba anakhalapo second princess wa Miss Malawi. Komanso kuphatikiza apopo ya munthu amene wagona mbokosiyo sanamwali, adakali moyo. Yes, adakali moyo. Ndipo last year adapangisa chinkhoso, sorry, adapangisa ukwati. Mukuzidziwa? No, simukuzidziwa. So each and every time imene tikuonera ndakatulo ya Unkalindanji Moyo, tiye tizikumbukira kuti ndakatulo ya Unkalindanji Moyo, zimene timaona mukatikati mwa video ndi 100% true. Did you learn something today? Kutheka kuti zimene ndayankhulazi ndikoyamba kumva kapena sikoyamba kumva. Tiuzeni muka comment section below. Chonde, please, chonde, please, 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 please subscribe. To subscribe is very, very, very free. Just subscribe. Zina langa ndine Sam Mavita, kuchokera kuno ku Sam Mavitan Kingdom. Tikuti tikumanenso sabata yamawa, koma please subscribe. Thank you for watching. Unkalindanji moyo? Iyo isetikuntamira. Unkalinda kutereku, unkadikiriranji moyo wanga we? Zidalembedwa kapena udzakwaniritse? Thupi lidzalolede ndi matenda, mphasa idzakhale bwenzi, chilema chidzadze kukulu, adzakusaleka mpaka umphawi, ulombo udzakhalire wekhawekhawe, ifa izidzangotsata lanu banja. Ndizodakhumba, ndizodasankha, iwe moyo wanga. Kuchipatala sunkadula phazi, udali kabwerebwere kwa ng'anga, wekhawekha pa chisumbu udatsala. Mafunda aifa atakuzinga, minyama idayesa iwe bwenzi, matenda adapeza choseweretsa, usiwa unkayesa msuweni. Moyo wanga, unkayembekezera udolekaye, nthenda yako idzazingwitse madotolo nzeru nkutha, mapepala adzalembe kukhumba thandizo, mawayilesi adzalengeze kufuna kugwira dzanja, nkuponda la mphawi diwo. Matenda atakuonetsa kunja nkukulawitsa ndege, idzafamphuke kuntondola ndi liwiro ndege pachileka, fumbi lilikobo, kenaka kudzanyanyala nthaka itayandama mlengalemba ngati mphipe. Iwe kubula kafa mtenganji kudzauloka maiko kunkakulayo kokafumpha moyo. Iwe moyo wanga, ndizo udapempha. Unkalinda ulemerero udzabwere ukudwala, thandizo lidzadze yokuphupha, mahotelo akakudabwe kapolo ogona mchisimba, ifa nkukuwumira mtima, manja utayika pamimba ulilamba taye pakhozi thiya atakumanga, maso utatseka ukubwerako kukadzitengera ifa, akuyesa kukukhunyuza ngati bodza iwe osamva. Unkalindanji moyo wanga? Unkalinda kutereku, anasi akusokoloka iwe moyo ulibe, ndalama kupezeka iwe utatsirizika, aukutcha fumu uli chitanda, nkumayamikiridwa chifukwa choti wapita ukuyenda chogona atatengezana iwe, sanza atakuvula nkukuchenetsa mtembo kwaukwirira. Ndizo unkalinda, iwe moyo wanga? Zoti ndi ofunika ziona iwe utamwalira, akuliriranji iwe utafa, thandizo likudza iwe kulibe, wakoma moyo utapita. Suja unkabatulo pamala mchisimba, nkumadya nkuvala mosaukira ngati abale opata udalibe. Zatheka bwanji kukugulira bokosi la mtengo wapatali? Chifukwa ninji akuwakira chiliza chozizwitsa? Wapiriranji kunja ukudwala? Wadziwiranji ndege moyo ulibe? Unkalindanji moyo wanga? Unkalinda kutereku? Nkadakonda ndipiti wa motikale zikuperekeza kunsituso, ukanakwera uli moyo osati chogona. Iwe mtembo wanga, unalinda nzako ochuluka chonchi? Anali kuti muja unkabuwula nkusisima pa mphasa ndi matenda, mitangamitanga ya ufa akutolerayo, zifuyo akuzingazo ndi ntsamiro? Bwanji sanakubweretsere kachiunda muja unkadya mwamuna aligone? Zinali kuti sapata kuuveka mbokosiso, kulibetu kokayendera kumanda. Unkalindanji moyo wanga? Unkalinda kapena pamaliro ako adzukulu adzanyanyale mbwanda, afumu adzakutsekere manda usowe kokagona, anthu azidzati wapita ndi zomwezo pomwe ayi? Zonse unkachita zija, maphunziro adakudyera nthawi aja, tsiku la ukwati wako lija, kupemphera konse kuja, muliyenda udatchona muja, kodi unkalinda tsiku ilili? Mtambo wachisono utakuta pasiwa, sangamutu zitasankha yokha mitu ya ntchembere, nyimbo zokodwera misozi zikuyimbidwa mokangaza, zitambaya zitalema kutsangula misozi, abale akulira mopolokozana nkumatendera potamula mayina abale adapita kale. Ndizo unkalinda nanga? Aukukwirira wekhawekha kulithinda, imfa yako itautsa manong'onong'o, nkhwangwa yakuinthu itadana ndi mtengo wongoka, eda adachira iwe bwa. Imfa idakuumira mtima moyo wanga. Unkalinda kutereku? Tichimirirenge kwa iye.